Máxima 2010. ¿Qué pasa con este carrito? Estos usualmente pueden marcar multiple misfire. ¿Qué sucede con las bobinas? Pues como ya es un carro viejo, es un carro 2010, ya las encintaron. Están agrietadas estas capuchones. Las puedes conseguir aparte, pero por lo recomendable es conseguirle las 4 bobinas. Las consiguieron por Mercado Libre. Les costaron como unos 700,000 pesos las 6 bobinas. Ya con todos los capuchones te valen 400 pesos. Pues mejor cambiarle todo. Esas son las de atrás. Se tuvo que desarmar la admisión para cambiar las bobinas, las de atrás. Y ahorita se van a cambiar las de adelante también. Aquí están, encintadas. ¿Por qué están encintadas? Porque están brincando corriente. Según lo que me decía el cliente, que no prendía y se le vinieron a cambiar las bobinas. Y no es cierto, nomás le pusieron cinta. Y aquí están las nuevas. Mira, por 1,000 pesos las 6 bobinas. Son marca de dudosa procedencia, pero pues dan el servicio. Ajena su servicio con taller GMA.